Bore da a chroeso I chi i'n Gwasanaeth ar Fore Sul newydd. Dyn ni'n arbennig o falch os da chi yma am y tro cyntaf ac yn gobeithio cewch chi fendith wrth I chi gyd addoli efo ni. Rwan, un o'r pethau sydd wedi bod yn anodd dros y misoedd dwytha yn arbennig I ni fel eglwysi ydy bod ni ddim yn cael cyfarfod wyneb yn wyneb. Mae hi yn rhywbeth dyn ni'n ei golli yn dydy, colli cael cymdeithas a'n gilydd. Brandwch ar eiriau o lyfr y Salmau. Salm 133. Mae'n salm fer iawn ac eto mae'n salm bwysig. Mor dda ac mor ddymunol yw I bobl fyw'n gytun. Y mae fel olew gwerthfawr ar y pen yn llifo I lawr dros y farf, dros farf Aron, yn llifo I lawr dros goler ei wisgoedd. Y mae fel gwlith Hermon yn disgyn I lawr ar fryniau Sion, oherwydd yno y gorchmynodd yr arglwydd ei fendith, bywyd hyd byth. Be mae'r salm yma yn ei ddeud ydy pan mae pobl Dduw yn gallu dod at ei gilydd yn gytun a cyfarfod ei gilydd mewn heddwch. Mae fel pan ddaru Aron, yr archoffeiriad cyntaf, gael ei eneinio ag olew. Mi oedd pobl Israel wedi dod allan o'r Aifft ac oedden nhw yn yr anialwch ac am fynd trwy'r anialwch I wlad yr addewid. Ond sut fydden nhw'n cael eu harwain? Sut fedren nhw brofi cymorth a bendith Duw? Ond oedd Duw wedi trefnu archoffeiriad Aron. Rhywun bydde yn gallu gofyn I Dduw am fyddeiant ar ei rhan nhw. A rhywun bydde'n gallu bod yn gyfrwng I fendithio'r bobl yn enw Duw. A mae'n wir heddiw bod Duw am fendithio rhai sy'n dod ato fo trwy archoffeiriad arall, archoffeiriad mwy, yr arglwydd Iesu Grist. Felly bod ni'n gorfforol ar wahân yn gwahanol lefydd yn addoli, gadwch I ni ddisgwyl y bydd Duw yn ystod yr awr fach nesaf yn bendithio ni a'i ras. Mi addolwn ni trwy ganu emyn efo'n gilydd. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. Wrth feddwl am dy allu yn cynnal yn ei lle drigfannau'r ddeiar isod a phreswyl feidd y ne. Wrth feddwl am ddwy ddyn hebdau
blwydd arall wedi bod yn plith ni'n does. Sioned, o ti wedi cael dy ben blwydd yr wythnos diwethaf yma. Gobeithio ti gael diwrnod da yn dathlu. Ac yn ôl yn arfer mae gennau adnod ar dy gyfer di. Mae'n dod o Efengil Mathew, pennod 6 ac adnod 26. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau nac yn medi nac yn casglu i ysgyboriau, ac eto mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. Mathew 6, 26. Os fedri di edrych i fyny'r adnod, dysgu os gellid di, ond trafod efo dad a mam. Achos yn y dyddiau yma lle mae lot o bobl yn poeni, mae'n bwysig bod ni'n gwybod bod Duw yn gofalu amdano ni. Rwan, dwi wedi dod â nifer o luniau efo fi heddiw, mwyn i dangos nhw i chi. A be ddysg chi feddwl ydy be sydd yn cysylltu y bobl sydd yn y lluniau yma. A dyma'r llun cyntaf. Llun ydy hwn o ddosbarth ysgol. Oedd pob un o'r rhain yn yr un dosbarth. I ddweud y gwir, rydw i yn y llun yn un o'r rhai oedd yn y dosbarth yma. Ac ar y pryd o'n i ryw 8 oed. A dwi'n yn siŵr fedrwch chi gesio pa un ydw i. Dwi reit ar y pen pellan y canol efo gwallt golau a sbectol. A dyna fi fan yna. So, pawb fan yna yn perthyn i'r un dosbarth yn yr ysgol. A dych chi gyd wedi bod yn mynd i'r ysgol unwaith eto a dych chi'n perthyn i bawb arall sydd yn yr ysgol mewn ffordd arbennig iawn. Dyna beth sy'n eich cysylltu chi. Rwan, dyma'r ail dim, yr ail lun. Gewch chi weld sut mae'r rhain yn cysylltu efo'i gilydd. Ie, tîm rygbi Cymru sydd ganddo ni fan yma. Tîm rygbi Cymru. A mae pawb fanna yn cysylltu efo'i gilydd achos bod nhw yn chwarae efo'i gilydd, chwarae yn yr un tîm. A mae hwnna'n gysylltiad gwerthfawr yn dydi. Dwi'n meddwl ydych chi mewn rhyw dîm o gwbl, tîm pêl-droed, hoci, pwy a wyr. Ond cael bod mewn tîm efo rhai eraill, mae beth braf yn dydi. Cael cysylltu efo pobl trwy fod mewn tîm. Rwan te, mae gynna i lun arall. Pwy sydd fama? Be sy'n cysylltu'r rhain? Wel, teulu di'r rhain ynddo? I ddweud y gwir yn heulu fi. Llun yma wedi cael ei gynymyd amser nôl. Dwi fanna, dos gennau ddim barf. A Anti Gwenna'n fanna. A wedyn mae gynnon ni Steffan a Heledd a Gwawr. A den ni yn y llun efo'n gilydd achos bod ni'n deulu. A mae cael bod yn rhan o deulu yn bwysig yn dydi. Dych chi gyd yn rhan o deulu arbennig, teulu gwahanol, yn Evanses neu'n Paris neu'n Jobs ac yn y blaen. Felly, mae cael perthyn i deulu yn gysylltiad pwysig iawn. Mae'r llun ola yn llun arall. A dwi'n gallu chi weld, dwi'n siŵr bod chi'n nabod rhai fan yma. Achos pwy sydd fan yma ydy pobl sy'n perthyn i'r eglwys i Capel y Ffynnon. Dyma ni. Da ni wedi mynd ffwrdd ar wyliau efo'n gilydd. Da ni yn y bala ac yn mwynhau pawb yn hapus fanna efo'i gilydd. A beth sy'n cysylltu'r rhain ydy bod nhw gyd yn dod i Capel y Ffynnon. A mae hwn eto yn gysylltiad pwysig. Mae'n gysylltiad braf cael perthyn i eglwys. A chi'n gwybod? Un peth ydy dod i gapel neu dod i eglwys. Mae'n rhywbeth mwy pwysig na jyst dod. Mwyn perthyn go iawn. Mae rhaid i ni fod yn bobl sydd yn credu yn Iesu Grist. Dyna sydd ni dod i berthyn go iawn i'r eglwys. A heddiw, da ni eisiau sôn dipyn bach am hwn. A mae'n dda bod ni'n mynd i ysgol, mae'n dda bod ni'n gallu perthyn i dîm weithiau, mae'n bwysig bod ni'n perthyn i deulu, ond mae'n bwysig iawn bod ni'n perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. Achos pan da ni'n perthyn i Iesu Grist, da ni'n dod yn teulu Duw. A dyna beth sydd
werth i wneud. Rwan, da ni'n mynd i ganu emyn arall rwan. Ond cyn canu'r emyn, mae Rebecca yn mynd i ddarllen. Mae'r emyn da ni'n ganu yn dweud mor bwysig ydy bod ni yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, bod Iesu yn werthfawr, dy gael di Iesu gyda mi yw'r trysor gorau sydd. Ond cyn hynny, mae Rebecca am ddarllen i ni o Lythyr cyntaf Ioan, y bennod gyntaf. Llythyr cyntaf Ioan a'r bennod gyntaf. Daw'r darlleniad o Llythyr cyntaf Ioan, y bennod gyntaf. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi ei glywed, yr hyn yr ydym wedi ei weld a'n llyged, yr hyn yr edrychasom arno, ac a deimlodd ein dwylo, ynglyn â gair y bywyd, dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Amlygwyd y bywyd hwn, ac yr ydym wedi gweld, ac yr ydym yn tystiolaethu ac yn cyhoeddi i chwi, y bywyd tragwyddol a oedd gyda'r tad ac a amlygwyd i ni. Yr hyn yr ydym wedi ei weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi i chwi hefyd, mwyn i chwythau gael cymundeb â ni. Ac yn wir, y mae ein cymundeb ni gyda'r tad a chydau fab ef, Iesu Grist. Ac yr ydym ni'n ysgrifennu hyn mwyn i'n llawenydd fod yn gyflawn. Hon yw'r genadwri yr ydym wedi ei chlywed ganddo ef, ac yr ydym yn ei chyhoeddi i chwi. Goleuni yw Duw, ac nid oes ynddo ef ddim tywyllwch. Os dywedwn fod gennym gymundeb ag ef, a rhodio yn y tywyllwch, yr ydym yn dweud celwydd, ac nid ydym yn gwneud y gwirionedd. Ond os rhodiwn yn y goleuni, fel y mae ef yn y goleuni, y mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac y mae gwaed Iesu, ei fab ef, yn ein glanhau ni o bob pechod. Os dywedwn ein bod yn ddi-bechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Os dywedwn nad ydym wedi pechu, yr ydym yn ei wneud ef yn gelwyddog, ac nid yw ei air ef ynom ni. Llawenydd i amcan.
Gadewch i ni weddio, gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Diolchwn i ti wrth i ni blygu ger dyfron y bore yma o'r newydd. Ac efallai yn bod ni yn sefyll neu'n eistedd, ond da ni yn plygu'n calonau ger dyfron di. Yn gyntaf oherwydd yn bod ni'n gwybod pwy wyt ti, yn Dduw rhyfeddol yn y nefoedd, yn ogoneddus mewn sancteiddrwydd. Da ni o Dduw tad yn rhyfeddu o ystyried bod y seraffiaid hyd yn oed yn cuddio'i wynebau wrth iddyn nhw daddoli di, oherwydd dy ddisgleirdeb di-gymharol di. Ac arglwydd yn Dduw, da ni yn ddiolchgar yn bod ni'n troi at Dduw mawr sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yn y Dduw bendigedig, yn gwbl ddoeth, yn gwbl dda, yn Dduw sydd yn drigarog ac yn raslan, ac yn Dduw sydd yn deilwng o bob mawl. Da ni hefyd yn plygu yn calonau o arglwydd oherwydd yn bod ni'n gwybod pwy ydyn ni. Pob un ohono ni o Dduw tad yn feidrol ac yn fach a'n bywydau ar y ddaear yma yn fyr ac yn frau. Ond da ni'n plygu'n arbennig o dad o gofio bod pob un ohono ni yr wythnos ddiwethaf fel pob wythnos arall yn hoes wedi crwydro ar adegau oddi wrth i ti. Wedi dilyn yn ffyrdd yn hunain, gan gredu rywsut bod y ffyrdd hynny yn well na'r llwybr rhyfeddol, y llwybr da, y llwybr bendithiol o ti ni osod o'n blaen ni. Ac felly wrth i ni blygu yn penne, da ni'n gofyn eto arglwydd yn Dduw, a wneud i faddau ni yn beie, a wneud i roi ni sicrwydd o dangnefedd yn calonau, wrth i ni ddod trwy Iesu Grist, oherwydd fo ydy'r ffordd ar o ti wedi drefnu i ni gael cymdeithas efo ti dy hunan. Am i'r arglwydd Iesu, ddod i'n byd, cael ei eni fel plentyn bach, tyfu, wynebu yn bywyd ni a'i holl broblemau, a wynebu yn marwolaeth ni yn lle ni, gan atgyfodi'r trydydd dydd yn goncwero'r angau. Am i fod o wedi gwneud hyn, da ni'n gallu cael gobaith, wel fenaid weithiau'n cod dy ben, mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen. A da ni'n ddiolchgar o Dduw tad, yn bod ni bore yma'n cael dod at ati trwy yn harglwydd Iesu Grist. A da ni'n dod o Dduw tad i ofyn am dy gymorth i'r byd o Dduw tad yn ei angen. Da ni'n meddwl yn arbennig o Dduw tad y dyddiau yma am y newyddion sydd yn dod o ddydd i ddydd am yr afiechyd Covid-19 parhau i gynyddu yn gwlad ni. Da ni'n cyflwyno i ti y llywodraeth, yr holl rai sydd yn gweithio y myd iechyd, gofalwyr o Dduw tad, a phawb sydd yn dioddau oherwydd y cyfyngder presennol. Gan weddio Dduw y bydd yna yng nghanol hyn i gyd, gymorth a doethineb yn dod, bydd na benderfyniadau cyfrifol yn cael ei gwneud, a bydd pawb yn cael ei gofal maen nhw ei angen. Ond o Dduw tad, mae yna anghenion mwy nag anghenion corfforol yn gwlad ni. Mae yna anghenion ysbrydol dwfn. A da ni'n gweddio arglwydd yn Dduw y byddi di trwy dy drigaraeth yn symud yn gwlad ni y dyddiau yma, ac y bydd yr ysbryd glân yn deffro calonau llawer iawn o bobl iddyn nhw dy geisio di. Da ni'n gweddio felly o Dduw tad y bydd y gair sy'n cael ei rannu heddiw trwy roedfa hon neu trwy wasanaethau eraill yn cyrraedd mwy o bobl. Y bydd bobl yn clywed yr hyn sydd yn mynd i fod yn dda i'w heneidiau, ac y byddwn nhw'n troi i chwilio amdana ti. Yn hawydd ni ydy dy fod ti bore yma yn siarad efo ni, wrth i ni wrando, wrth i ni fyfyrio, wrth i ni geisio clywed mwy na geiriau pregethwr, wrth i ni geisio clywed dy lais di. Felly ni di anfon ysbryd glân i'n calonau ni, fel yn bod ni o Dduw tad yn effro i glywed y cyfan yr wyt ti am i ddweud wrthym. Os oes yna unrhyw un a baich arbennig ar ei calonau,
da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan gredu dy fod ti yn fwy awyddus sy'n bendithio ni nag y gallwn ni ddychmygu. Lle closiat tan i arglwydd. Oherwydd da ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, yn ddiweddar mi ges i e-bost gan ryw gwmni sy'n trin ceir. Ac yn yr e-bost hwnnw, mi oedden nhw'n cynnig winter health check i'r car. Cyn i fi swyddwyr y gaeaf gyrraedd, mi oedden nhw yn annog i fynd draw o gyfalu fod pob dim yn iawn efo'r car, y batri'n ddigon effeithiol, yr antifreeze yn y peiriant, ac yn ymlaen y cyfan mwyn i'r car beidio torri lawr trwy dymor y gaeaf. Wedyn mae nifer mae'n siŵr wedi gofyn i rywun ddod i'ch cartre chi checio'r system gwres canolog i roi rhyw health check i hwnnw cyn misoedd y gaeaf. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod mae nid jyst peiriannau sydd angen gofal. Mae yna lawer o sôn am iechyd ar yn rhan ni yn does y dyddiau yma. Rhaid edrych allan am symptomau, rhaid cadw'n iach, rhaid monitro sut da ni'n teimlo, rhaid cadw golwg ar yn iechyd corfforol ac ar yn iechyd meddyliol i ddweud y gwir wrth i'r cyfnod clo fod wedi'n gosod mewn lle anodd. Da ni ddim yn cael mynd allan achos bod ni ar gofal am yn iechyd. Ond beth am yn iechyd ysbrydol ni? Beth ydy bod yn iach yn ysbrydol? Ydy ni sy'n dilyn Iesu Grist yr hyn ddylen ni fod? Beth yn wir ydy bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist? A beth ydy bod yn eglwys iach? Dros yr wythnosau nesaf, dwi am edrych ar yr holl fater hwnnw. A dwi wedi meddwl am 7 nodwedd ddylen nodweddu ni sy'n dilyn Iesu Grist a ddylen nodweddu yr eglwys. Bydd rhai ohonoch chi efallai, da chi ddim yn dilyn Iesu, da chi'n mynd siŵr beth ydy dilyn Iesu. Gobeithio bydd o'n helpu chi weld be ydy bod yn un o ddisgyblion yr arglwydd Iesu. Ond i'r gweddill ohono ni, mi fydd o'n her i ni feddwl, ydyn ni yn iach yn ysbrydol. Mi fyddwn ni'n edrych ar yr eglwys fore. Chi'n cofio fel roedd y disgrifiad yma'n cael ei roi yn llyfr yr actau, yr ail bennod. Ac ar ddiwedd yr ail bennod, yr oeddent yn defol barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Roedd ofn ar bob enaid. Roedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud trwy'r apostolion. Roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal bob beth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu heiddo a'i meddiannau a'i rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A chanddo fel barhau beunydd yn unfryd yn y deml a thorri bara neu tai. Roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, dan foli Duw a chael ewyllus da yr holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, y rhai oedd yn cael eu hachub. Wel, byddai'n braf bod yn rhan o'r eglwys yna, byddai. Felly gawn ni edrych ar hwnnw. Ond cyn gwneud hynny, dyn ni am ganu. Canu gan ofyn i Dduw siarad efo ni. Emen gyfarwydd i ni gyd, dwi'n siŵr. O llyfara addfoen Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwy ni mewn dang nefedd, ac sydd o anfeidrol rhin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth y lais hyfrytaf tawel, yn distewi a mynd yn fyd. Bye.
Wel, dyma ni'n cael cychwyn ar yr health check heddiw. Y cyntaf o'r 7 nodwedd. Chi'n cofio yn y disgrifiad yna o'r eglwys fore. Fe ddaru ni glywed hyn. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas. Yn y gymdeithas. Mae'r un sy'n iach yn ysbrydol yn gwneud yn fawr o gymdeithas yr eglwys. Mwyn deall mwy, gadwch i ni feddwl am eiriau ddarllenwyd yn gynharach gan Rebecca. Llythyr cyntaf Ioan y bennod gyntaf ar 3 adnod. Yr hyn yr ydym wedi weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi i chi hefyd, mwyn i chithau gael cymundeb â ni. Ac yn wir y mae ein cymundeb ni gyda'r tad, a chydau fab ef, Iesu Grist. Peth cyntaf dwi eisiau nodi ydy bod ni wedi cael ein galw i gymundeb neu i gymdeithas gyda Duw. Mae Ioan yn dweud mae holl bwynt i lythyr a'i dystiolaeth a'r apostolion eraill ydy fod yna berthynas arbennig yn cael ei ffurfio rhwng y rhai sy'n dilyn Iesu Grist a'r apostolion. A be oedd yn gwneud hyn yn sbesial oedd nid bod yr apostolion yn bobl arbennig iawn. Be oedd yn wneud o'n arbennig ydy fod Duw yn y berthynas yma. Bod y berthynas yn un efo Duw. Mae'n cymundeb ni, mae'r hen gyfeithiad yn dweud cymdeithas. Mae'r rhan fwyaf o gyfeithiadau Saesnig yn defnyddio'r gair fellowship, sy'n golygu rhywbeth byw ond ydy rhywbeth sydd yn digwydd. Mae'r gair Groeg mae Ioan yn ddefnyddio, koinonia ydy'r gair, a mae lot o bobl yn yr eglwys a diwynyddion yn hoffi defnyddio'r gair koinonia yma. Mae'n golygu rhyw gwlwm neu berthynas agos rhwng pobl. Mae yna wahanol fathau o berthynas yn does. Cymwch chi y berthynas i efo Boris Johnson a'r Llywodraeth yn Llundain. Dwi erioed wedi cyfarfod Mr Johnson, ac eto mae yna berthynas gennai efo nhw. Yn wir, maen nhw yn llywodraethu gyda'r Senedd yng Nghaerdydd ac yn deud wrthai fod yna rai pethau dwi'n cael gwneud a rai pethau dwi ddim yn cael gwneud. Mi fedra nhw fy rhoi mewn lockdown, sy'n golygu bod nhw'n deud pwy sy'n cael dod fewn i'n nghartre fi, a pwy sydd ddim yn cael dod. Maen nhw'n llywodraethu a dwi dan eu hawdurdod nhw fel dinesydd yn y wlad yma, sy'n dwi'n dewis i feddhau a'i peidio. A chi'n gweld, mae yna lawer o bobl efo perthynas felly efo Duw. Mae Duw yn llywodraethu'r byd. Mae ganddo'r hawl i ddeud wrthon ni beth i'w wneud a beth sydd ddim yn gyfreithlon. Mi allon galw ni i gyfri os byddwn ni'n torri'r rheolau, a mae am wneud hynny ryw ddydd. Yn y cyfamser,
Gall yn rhoi fi mewn lockdown trwy ganiatáu mi gael damwain neu trwy fi ddioddau a fiechyd neu rhywbeth fel yna. Mae perthynas llywodraethwr a deinasydd gan bawb efo Duw ar un olwg. Ond mae koinonia yn rhywbeth llawer mwy agos a phersonol. Y peth agosaf mae'r Beibl yn gallu ei gael at y berthynas honno ydy y syniad o fod mewn teulu. Y berthynas honno rhyngdda i a dad a mam. Does dim byd mwy cysurlon i blentyn yn agos na gwybod i fod o'n ddiogel yng nghariad ei rieni. Mae'r Beibl yn sôn am Dduw fel tad. Nid i fod o'n debyg i'n tadau ni, yn hytrach fod i'r tad perffaith. Yr ydyn ni sydd yn dadau ar y ddaear fod ceisio bod yn debyg iddo fo. Chi'n gweld, mae'r Beibl yn sôn am Dduw yn hermau 3 person mewn un Duw. Y tad, mab a'r ysbryd glân yn un Duw bendigedig a rhan hanfodol yn hwnna felly ydy y berthynas rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd. Mae'n undod perffaith. Fe ddydodd Iesu'n dod my fi a'r tad un ydym. A rhyfeddod yr Efengil ydy yn bod ni'n cael ein gwahoddi mewn i'r berthynas berffaith hon. A mae ein cymundeb ni gyda'r tad a chydau fab ef. A mi fedre Paul wedyn y ddeud, y mae Duw'n ffyddlon a thrwyddo ef eich galwyd chi i gymdeithas ei fab ef. Iesu Grist i'n harglwydd ni. A da ni gyd yn gyfarwydd yn tydyn ni ar fendith apostolaidd, gras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Rwy'n nid rhywbeth oeraidd di-deimlad ydy hwn, nid rhywbeth cyfreithiol fel yn perthynas ni efo'r llywodraeth. Dyma berthynas agos, perthynas o waed, nid yn y ffordd da ni'n sôn am berthynas o waed, ond perthynas o waed oherwydd bod Iesu wedi tywallt i waed ar y groes yn bris am y pechodau ac i selio'r berthynas rhyngddo ni a Duw mewn cyfamod. Sut mae pethau rhyngddo chi a Duw heddiw? Ydych chi erioed wedi dod yn rhan o'i deulu fo? Ydych chi wedi dod i brofi fod o'n fwy na llywodraethwr y byd, ond i fod o'n Dduw personol ac yn waredwr personol i chi? Ydy pethau'n dda rhyngddo chi a Duw? Trwy Iesu mi fedrwn ni gyd brofi gwen y Duw ar yn henaid wrth i ni ymddiried yn ei drygaredd. Mae'r mab a fradlon yn cael croeso adre. Y ddafad golledig yn cael ei chludo ar ysgwyddau'r bugail da. Y teithiwr clwyfus yn cael y Samaria trigarog dwyfol yn trin i glwyfau. Ydych chi efo perthynas y fyw a real efo Duw'r nefoedd? Dyna'r peth cyntaf da ni'n cael ein galw iddo fo, a dyna y peth sylfaenol am iechyd ysbrydol. Heb hwn, does dim modd i ni fod yn iach yn ysbrydol. Ond yn ail, da ni hefyd wedi cael ein galw i gymdeithas a'n gilydd. Cofiwch eiriau Ioan unwaith eto. Rhyn yr ydym wedi i weld a'i glywed yr ydym yn ei gyhoeddi i chi hefyd, mwyn i chithau gael cymundeb neu gymdeithas a ni, meddai Ioan. Ac yn wir y mae'n cymundeb ni gyda'r tad a chydau fab ef Iesu Grist. Oedd dilynwyr Iesu fod cael cymdeithas efo'i gilydd ac efo'r apostolion. A dyna, da ni weld yn echreuadau'r eglwys fore yn ôl llyfr yr Actau. Roeddent yn dyfod barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. A chan dyfod barhau beunydd yn unfryd yn y deml a thorri bara yn ei tai. Roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, dan foli Duw a chael ewyllus da'r holl bobl. Oedd yna rhywbeth arbennig am
y bobl yma efo'i gilydd yn doedd. A cwpl o benodau'n ddiweddarach, da ni'n darllen, roedd y lliaws credinwyr o un galon ac un enaid. Oedd y rhain yn perthyn bellach i'w gilydd. Roedd pob un ohonon nhw wedi gorfod ateb yn unigol i'r ras Duw. Ond oedd pob un bellach yn rhan o deulu. Sawl darlen cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd heblaw teulu yn does. Un ohonyn nhw ydy bod ni i gyd yn adeilad neu'n deml, efo pob un Cristion yn fricsen neu'n garreg yn y deml hwnna. A'r darlun arall effeithiol iawn ydy y darlun o gorff. Da ni'n gorff Crist. Ac am bod ni'n gorff, bod yna wahanol aelodau, da ni'n perthyn i'r gilydd. Mae'r bawd yma, bod ar wahân i'r bawd yma, eto mae'n gysylltiad agos. Mae'n perthyn i'r bawd yna, ac i'r pen ac i'r traed, da ni'n gysylltiol a'n gilydd yn tydenu. Ac felly, mae pethau fydde falle'n yn gwahanu ni wrth natur, maen nhw'n gorfod diflannu wrth i ni ddod i berthyn i'n gilydd a sylweddoli fod Iesu wedi caru fy nghryd Gristion y ddigon i roi fywyd drosto fo. Alla ymhlith o disgyblion, chi'n cael Seimon y Selot, cenedlaetholwr brwd oedd am gael annibyniaeth i'r Iddewon oddi wrth y Rhufeiniaid a nifer ohonyn nhw yn brwydro yn erbyn y Rhufeinwyr. A wedyn oedd gennych chi Mathew, y casglwr trethi, oedd yn codi arian oddi ar yr Iddewon mwyn i fyddin Rhufain gael i chynnal. Ond yng Nghrist, oedd Seimon y Selot a Mathew o Publican yn dod yn un, yn perthyn i'w gilydd. Yn fuan yn yr eglwys fore, fe dorwyd mur arall i lawr, y mur rhwng yr Iddewon a'r cenhedloedd. Ac un o arweinwyr mawr hynny, yn wir apostol y cenhedloedd, oedd Paul a fy'n pharisead brwd oedd arfer dirmygu'r cenhedloedd. Ac yn ei eiriau fwy hynna'n, nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groeged, rhwng caeth a rhydd, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych chi oll yng Nghrist Iesu. Ond beth hyn yn ei olygu? Mae'n golygu bod ni angen yn gilydd. Tydi Duw ddim wedi bwriadu i ni fod yn dilyn Crist ar ein pen yn hunain. A falle mae dyna un o'r pethau sydd wedi bod yn fwyaf anodd trwy'r cyfnod clo. Da ni wedi peidio gallu cyfarfod a'n gilydd. Da ni'n gweld colli hynny. Diolch am y we a phethau fel Zoom sy'n golygu bod yna gysylltiad sydd yn fwy na dim ond gwylio sgrin. Ond i fod yn ysbrydol iach, da ni angen ymwneud a'n gilydd. Dyna pam fod y Beibl, da chi'n gweld, yn hannog ni i beidio cefnu ar ein cyd-gynulliad ein hunain yn ôl arferhau. Os da ni'n perthyn i gynulleidfa o bobl yr arglwydd, yna da ni fod efo nhw. Mae esgyluson cyd-gyfarfod yn anghywir. Da ni wedi cael ein galw yn gymdeithas. Ac i fynd â hyn ychydig ymhellach, da ni wedi cael yn galw yn gymdeithas mwyn i ni helpu yn gilydd. Da ni fod helpu'n gilydd i dyfu yn ysbrydol efo'n gilydd. Mae'r eglwys yn fwy na chyfres o gyfarfodydd. A mae fwy na criw o bobl yn dod at ei gilydd i wrando ar rywun yn y blaen yn siarad. Oedd yr eglwys fore, iddyn nhw'n rhannu i bywydau efo'i gilydd mewn rhyw ffordd. Da ni'n gymdeithas, nid fel mae cymdeithas gwylio adar yn bodoli neu rhyw glwb garddio. Da ni'n gorff sy'n gofalu am yn gilydd, yn gweithio o blaid yn gilydd. Os di un yn dioddau, mae pawb yn dioddau. Os di un yn cael llawenydd, mae pawb yn cael llawenydd. Dyna pam fod gan bob un ohono ni sydd yn dilyn Iesu le yn yr eglwys.
a phob un efo doniau sydd i'w defnyddio ar gyfer ei gyd Gristion. A pan da ni'n cymryd yn lle yn y gymdeithas hon yn iawn, yn ymroi, yna be ffeindio ni wedi bod yr eglwys yn dod yn gryfach, bod eraill yn tyfu'n ysbrydol, a bod ni'n hunain yn tyfu ac yn dod yn gryfach yn ysbrydol hefyd. Sawl tro fe ddefnyddiwyd y darlun o damed o lo yn y tân yn do. Tra mae'r tamed glo yng nghanol y tameidiau eraill, yna mae o'n llosgi a mae o'n goch. Ond tynnwch chi yr un tamed yn yr un colsyn allan ei roed o'r neilltu. Yna o fewn dim fydd y cochni wedi diflannu a fydd y tân wedi mynd ohono fo a fydd wedi oeri. A dyna sy'n wir amdano ni. Un o'r pethau sydd werth i gwneud, a dyma lle dwi am orffen heddiw, un o'r pethau sydd werth i gwneud ydy edrych trwy'r Testament Newydd am y droddion hynny sy'n cynnwys y ddau air bach eich gilydd. Yn Saesneg, os mae Beibl Saesneg dych chi arfer i ddarllen, one another. Chwiliwch am ymadroddion felly yn y Testament Newydd. Enghraifft, Rhufeiniad 15 adnod 7. Am hynny, derbyniwch eich gilydd, fel y derbyniodd Crist chi gogoniant Duw. Fel doedd hi'n beth anodd i Seimon y Selot dderbyn Mathew y Publican. Bradwr oedd Mathew y Publican, y caswr trethi i Seimon i bob golwg. Ond yng Nghrist fe ddoth y ddau i fod yn gydweithwyr yn caru ei gilydd ac yn gweithio efo'i gilydd gogoniant i Dduw. Mae yna rai pobl, da ni chael un anodd i'w derbyn nhw fel y gyrrydyn nhw. Falle bod nhw o safbwynt gwleidyddol gwahanol. Falle bod nhw yn magu plant mewn ffordd wahanol i fel da ni eisiau magu'n plant ni. Falle bod ganddyn nhw wahanol arferion neu diddordebau neu gwahanol gefndir a gallu. Ond derbyniwch eich gilydd. Mae'n hwn rai roedd Crist wedi caru ddigon i fynd i'r groes i farw trwst yn nhw. Pa hawl sydd ganddo ni i beidio ei derbyn nhw. Trwy gariad, dyma un arall, trwy gariad, byddwch yn weision i'ch gilydd. Byddwch yn weision i'ch gilydd. Be mae hyn yn ei olygu? Be mae'n ei olygu ydy bod ni yn holi am y Cristion arall sydd yn eistedd falle ar ben ei hunan neu ar ei phen ei hunan. Sut fedra i helpu y Cristion yna i garu Duw'n well a phrofi bendith a daioni Duw yn fwy? Oes yna rhyw ffordd gallai helpu y person yna i fod yn tyfu fel plentyn Duw a phrofi cariad Duw yn well? Dyma un arall i chi. Byddwch yn ostyngedig ac yn addfwyn ym mhob peth ac yn amyneddgar gan oddef eich gilydd mewn cariad. Mae yna ddigon o hanesion wedi bod am bobl yn cwyno am ei gilydd mewn eglwysi. Chymo, rhai'n dweud, da ni'n hoffi'r emynau traddodiadol, rhaid sticio treini. Rhai eraill wedyn yn dweud, da ni yn mwynhau'r emynau a'r caneuon newydd. Yr hen emynau, maen nhw'n drwm a mae'r tonau'n depressing ac yn y blaen. Goddefwch eich gilydd. Llawenhewch bod rhai'n cael bendith trwy'r hen emynau. Llawenhewch bod eraill wedyn yn cael rhyw ffresni yn yr emynau newydd sydd yn helpu nhw i addoli Duw a meddwl am Duw falle mewn ffordd chydig bach yn ffres. Goddefwch eich gilydd. Byddwch yn dirion wrth eich gilydd yn dyner eich calon yn maddau eich gilydd, fel y maddeuodd Duw yng Nghrist i chi. Mae maddau yn gallu bod yn anodd weithiau. Ond meddyliwch faint mae Crist wedi maddau i chi.
a peidiwch â dal dig yn erbyn unrhyw rhywun o'ch cyd Gristnogion. Fe nath Iesu hynna'n y ddeud yn y weddi fawr bod eisiau i ni weddio maddau ni'n dyledion fel y maddeuwn unau un dyledwyr. Maddeuwch i'ch gilydd. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb. Ie, mae gyda ni le i rannu adnod sydd falle di siarad efo ni efo rhywun. I helpu rhywun arall i weld rhyw wirionedd da ni wedi sylwi arno fo. I helpu Cristnogion ifanc i ddysgu mwy am Dduw. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd. Rhybuddio rhai weithiau ynglyn â pheryg rhyw arfer neu mynd i rywle. Calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un ei gilydd fel yn wir yr ydych yn ei wneud, medde Paul wrth y Thessaloniad. Ie, bod ni'n calonogi, bod ni yn ceisio cael pobl i weld daioni Duw ym mhob sefyllfa, a bod nhw wedi calonogi, ac yn arbennig yn y cyfnod yma lle mae wedi bod yn anodd ar lawer, calonogi ein gilydd. Mae gyd yn dod lawr i un gorchymyn yn dydy mewn gwirionedd. Be nath Iesu ddeud wrth i ddisgyblion yn noson honor oedd o'n mynd i gael i fradychu. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Cymdeithas o gariad ydy'r eglwys i fod. Ie, cariad Duw wedi estyn y lawr i'n calonau ni, a drigaredd o wedi gafel ynddo ni. Ond y cariad hwnnw'n gorlifo at yn gilydd, fel yn bod ni efo'n gilydd yn tyfu fel pobl yr arglwydd. Mi ddyle'r eglwys fod y gymdeithas fwyaf dedwydd yn y byd. Y fan lle dyn ni'n teimlo fwyaf diogel, a'r man lle dyn ni'n cael rhyw ragflas o sut fydd hi yn y nefoedd. Gweitha'r modd, nid felly mae hi yn aml iawn. Ond dyma gymdeithas sydd yn ymestyn fyny tua'r nefoedd lle mae Duw yn dod i lawr i'n bendithio ni, a lle dyn ni'n ymestyn allan at yn gilydd, fel yn bod ni yn caru yn gilydd ac yn cyfleidio yn gilydd. Ydych chi'n rhan o'r teulu yma? Ydych chi wedi farhau am eich beiau, wedi rhoi'ch ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist? Cofiwch, dim ond trwy roi'ch ffydd yn Iesu gallwch chi fod yn aelod o'r teulu. Os ydych chi yn ymddiried yn y gwaredwr, pa ffordd ydych chi yn annog eraill? A ffordd mae eraill yn eich annog chi i ddilyn Iesu yn fwy brwd a charu eich gilydd yn fwy. Ewch adre i edrych ar yr anogaethau yma yn y Testament Newydd, yr ymadran bach yma sy'n cynnwys eich gilydd. Ac felly, fe gawn ni dyfu fel teulu Duw, os fydd Duw yn caniatáu. Beth am i ni ganu emyn cyn gorffen? Pennill cyntaf yn sôn am perthynas ni efo Duw, dan gysgod croes yr Iesu mae lle i wella'n hlwyf, rhyfeddol i'w drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu mae fenaid wrth ei fodd. Mae'r ail bennill yn sôn am yn perthynas efo'n gilydd. Dan gysgod croes yr Iesu rwy'n un a'i deulu ef, pob un, fi'n ceisio'r hynna. Hunanoldeb yn gafel ynddo ni. Nawr sy'n un trwy ras yn ef. Sut fedrwn waradwyddo rhai garodd Iesu gwyw? Dan gysgod croes yr Iesu gwel y plant a alwodd Duw. Ac yn y pennill ola, dyn ni'n edrych ymlaen at yr adeg byddwn ni gyd yn un mewn gwirionedd. Dan gysgod croes yr Iesu, y daeth at goron ef, cawnobaeth ei addewid ar hyd ei lwybrau ef. Ei briodferch perffaith fyddwn, gyrfoledd cyflawn yw. Dan gysgod croes yr Iesu, yn llawen byddwn byw.
A gobeithio bod y neges yma wedi gwneud i chi feddwl a'ch bod chi wedi mwynhau addoli gyda ni. Os ydych chi am gysylltu, wel cofiwch wneud, mi fyddwn ni wrth yn bodd yn clywed gynnwch chi, naill ai trwy'n tudalen ar y we neu trwy yn tudalen ar Facebook. Yn y cyfamser, gadwch i ni roi'n hunain yng ngofal Duw. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.